Kéto. Ngapa béda semitati, Ayi? Enak warahan lawan sira kéné. Ida Dwagung bes gemes. Jeg mara matemu bes colak, colek. Di pura ten dados kéten colak, colek. Kéngkén beneh né. Langsung tanah doang, kok. Duh, nawang, nawang titiang Beli Agung, kéten baos, lé. Enak. Ah, weruh wong istri lian. Duh, né jani ada nyenengan anaké buka gelah bakal lid kéto. Apan ingsun akan mawiguna? Duh, duh, nasa asa tan maguna, nyenengan anaké buka titiang anggén beli rabi. Duh, inggih, kéten baos. Yén tan kénten tiang, wang. Ah, sakadi mangkin tan sida ngawetuang suta. Duh. Enak weruh akan wong istri. Duh, duaning titiang nénten prasida ngamedalang sané kabaos putra, yén dados pinunas titiang ngrereh palungguh beli anak istri sané diosa. Titiang. Sampun wacana kénten, pinih becik putra tunas. Oh. Niki nak wénten di bono nika yogi nagih pis duang tali to. Adi kema lah to. Kemana jang mara kepung to, duang kali, duang kali to. Dong, dong, dong. Rame langit. Yai. Ayo, kita mangkana. Luir satian irangkakan, ping sahasra majatma, parlikanang jagat. Lamakane sebata lawaning kita, Yai. Adi, da ati nutur akéto tekén beli. Maka sujatiné sadiang beli ditu sing ada nemu, sing ada bakal samin padem, sing ada nyenyet beliné bakal nemu para. Ping siu buké beli bakal nemitis, wangidang ja beli matemu kelawan nganti kénten maos Ida Raka. Ah, kasidanan duwé akan ikanang sunda dudu, akan ikanang pekawan kakak. Dodo anggona keneh. Pituwi nyenadi sing ngwetuang putra, nu ada pajalan lén bakal sanggup beli bakal nyalang. Mangké nak tulusakena rasmining guyub. Jani jalan malu meliang-liang. Kéngkén sekolah balik ati kéto masih beli. Singgih nganika, kaya koning mangkana. Ingsun ada. Aduh, risapun raris beli mawecana kalian sapunika. Wau égar manah titiang beli. Mangkana. Good. Deal. Déwata, nunas pasuécan Ida Hyang Bhérawi. To kan jalan. To kan besik to. Enak mangké sigra-sigra anangun kunang tapa yoga samadi mara rikanang. Rikanang sétra maya. Jangan lan bareng. Ke sétra bakal nangun yoga. Beli kesiap-kesiap kan beli saja. Makané kasidan mawara. Ya to olih panugrahan sira Hyang Bhérawi. Mémé. Tuh, cang apa jujah sebenarnya? Apa buin ke semua? Tuh, suwung tepuk cang semua ini nak bali keko. Ke sétra mangkin ternyata. Tuh. Ya, ya, ya. Kéné, ngiring. Sing cang sing bani suwireh semua suwung. Dija orang ke semua suwung. Man. Awak bungut ini sekan wong kok. Wong sing ngaé. Lain cicing. Nggih, yén sampun kénten kadi pausanan Palungguh Ratu. Ayolah, sigra-sigra mari wénten ing semua. Sairing, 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 titiang. Enak pada sing. Beli. Ajin suwung semua adi bak umahé ditu. Adi wanén nak umah ditu. Ditu lodné umah sira, Teteng. Sira nyén, nyén, sira. Sira Mok Sari ya. Wah, enak ramah. Wih, kéné. Durung madurgama sétra waé. Duh, ada punyan kepuh. Apa kepuh? Punyan kepuh. Duh, misi tulis ya. Apa isi ya? Alat dekorasi. Wah. Terus. Yayi. Punyan kepuh. Enak pada kingkénaken ikanang tapa yoga. Nah. Kingké pada ikanang sétra kata bayu. Di bongkol kayu kepuh jari nunas ijo. Mih. Mau apa? Enak pada sigra tegakan ikanang laki. Masih ya nih. Harus asana malu. Yén ngamayasa to harus tarik napas. Nah. Asana. Aduh, kedes. Mirip nih unen-unen. Adi jeg ada kedes gedé, Bud. Ada pati raja. Sok melambang doh gede. Adi Déwa Agung ya sing gemi. Lemahnya gede tuh. Kemudian dadi ada manusa mayoga di Kahyangan Dalem. Tawakin saksi Prabu Singa Mandawa ni. Ya, ya, ini. Jeg pageh anaké buka déwa nglarang yoga kéto nying paksi. Ampun, baos Ida Sang Garuda, mula pageh I Déwa nglarang apa yoga semati, sing nyidang menak hukum nira ngoda yogan déwa kéto baos. Ulang, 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 mentut, gregep, gregep, tut. Sareng Ida. Wah, Sang Hyang Déwa Angkaya. Adi gedé-gedéan di ngatang munyi. Ampun, Panembahan Durga Abang. Luar biasa. Luar biasa, Betara. Apa medal itu? Yén kéné udah beli buung, udah nomor, terus. Adi gedé-gedéan ini besodan. Maku bersana, aku bersana. Wateka di kanang diaktu ya. Wateka di kanang babai pemalu pemalu. Duh, duh. Makejang undang, aduh. Lihat. Waduh, tut muri lampah sira kali kemayu. Mapan kali kemayu. Liwat atemahang durga apa? Tuh. Wang dini tuh. Né kali kemayu. Wah, durga bang. Mengkeb. Jangan mati. Dadi karenan. Dadi karena wang ajak-ajak ira Hyang Betari. Ira mungkin jauh. Dadi jegado nak uncaran mantra. Beperaian ira. Beperaian sira. Anu wang wani angugah tapa yoga triang Betari. Ada mara muda tapan ya sing nu ya pageh. Jani manira bakal muda. Apa jatinian bukit? Awas-awas sira kali kemayu. Wantian anu Prabu Jaya Kesari. Wah, nénénang Prabu Jaya Kesari. Mangkana juga sekrenira. Kéto mati kurang ya wé. Ya. Lu mati. Wisnu. Yo, itu icén teknologi, yuk. Wah. Yaning kéné luwih pangapti. Wenang sira kali kumayu. Angoda tapa ya ganteng maksud. Kalau suaya kalau ganteng. Menawa pageh kalah ganteng. Kanang naje kanang yoga andeng. Dibantu. Aduh, séda Bathara Mejali, séda Bathara Mejali. Aduh, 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 aduh. Sing, sing, sing. Yé, bah. Sing, sing. Bah, itu yoga. Ternyata sing, sing. Oh. Wis, sing kéngkén. Sing nyidang, sing nyidang. Rangda Bang bakal ngoda yogan Ida Sang Prabu. Ya, tetep. Prabu Jaya Kesari. Gondol gedé. Yé, Prabu Jaya Kesari, tolih jani tolih. Menawa yukti kalawan tepageh nangun di kanang yo. Mula saja cai pageh nangun yoga. Kewanan dia kagedean. Antiang, antiang. Watangiang kalawan tu. Siapa yukti niang tu? Tuh. Jani bangun anak di buku cai. Nyén kakén ci manira.